Bien que la famille royale britannique possède l'une des plus immenses fortunes d'Europe, cela ne signifie pas pour autant que ses membres se permettent des folies, notamment durant les fêtes de Noël. Voici quelques cadeaux lunaires offerts par le clan Windsor. Alors que les fêtes de fin d'année approchent, certains trépignent déjà d'impatience. En effet, le réveillon de Noël est souvent synonyme de joie et de cadeaux. Malheureusement, comme chaque année, de nombreuses personnes seront sans nul doute déçues au moment de déballer leurs cadeaux. Une situation dans laquelle les membres de la famille royale britannique se sont déjà retrouvés par le passé. En effet, de nombreux cadeaux lunaires ont été échangés au sein du clan Windsor au fil des années. Par exemple, Kate Middleton avait offert au prince Harry un kit pour créer une petite amie idéale lorsqu'il était encore célibataire. De son côté, Meghan Markle s'est distinguée avec un cadeau assez improbable pour le prince William. Lors de son premier Noël au sein de la famille royale britannique, l'actrice avait offert au mari de Kate Middleton un bol. Pour l'anecdote, il était écrit « Serial Killer » au fond de ce présent improbable, qui était aussi accompagné d'une cuillère assortie. Pour sa part, la princesse Anne aurait offert à Charles III une housse pour la lunette des toilettes en cuir. Dans un autre registre, Meghan Markle avait aussi offert une peluche de hamster qui chante à la défunte reine Elisabeth II. Famille royale, le prince Harry surpasse Kate Middleton et Meghan Markle au classement du pire cadeau de Noël, mais la palme du pire cadeau de l'histoire de la famille royale britannique revient sans conteste au prince Harry. Il y a quelques années, le beau-frère de Kate Middleton avait offert à la reine Elisabeth II un bonnet de douche. Cependant, ce présent possédait une petite particularité, étant donné que le message suivant était écrit dessus, « Ein Plyfa Beach ». On peut traduire cette phrase en français par « La vie n'est-elle pas une salope ?» Une inscription qui ne colle pas vraiment avec l'image d'une monarque. Just me.